Hello, Tiger。今天我们一起来复习单词 kitchen, 느낌, news, kitchen 咳嗽 느낌 感觉印象 news 新闻 kitchen, 느낌, news, kitchen, 느낌, news。好了啊，Tiger 的眼睛要擦一下喽，拜拜。